Oye, mi querido Juan, una quisiera historia, una historia que parece que todo lo que tenemos pensado, la gran mayoría de la gente tiene cosas más de la maricha, ahora tenemos una nueva historia que contar. Qué padre que la historia haga justicia con la verdad. Y no le conviene. Está padre. Oye, mi querido, quisiera preguntarte, no hemos tenido la oportunidad de preguntarte sobre esta situación de hablaste de los mexicanos, respecto de esa cultura de cancelación que habías vivido, mi querido Juan. Muchísimas gracias. Sí, disfruta mucho Malinche. ¿Tienes algo que Gracias, decir chicos.